man ti aldaw nga sakit agaya si kalaeng biyag ko awanen sa bali dinggim man unoy ko pangaasing biyag ko di mo katkeltaye panagayat ko ken ka si kalaeng biyag ko awanen sa bali sikat ipatpatek ko si kaawan sa bali sumbatang katwirik na itdemun kanya iyawat mong tapuso di ka kumaagama nudumteng man ti aldaw nga sakit agaya si kalaeng biyag ko awanen sa bali dinggim man unoy ko pangaasim biyag ko di mo katkeltaye panagayat ko ken ka si kalaeng biyag ko awanen sa bali sikat ipatpatek ko si kaawan sa bali sumbatang katwirik na itdemun kanya iyawat mong tapuso di ka kumaagama nudumteng man ti aldaw nga sakit agaya si kalaeng biyag ko awanen sa bali dinggim man unoy ko pangaasim biyag ko di mo katkeltaye panagayat ko ken ka mo katkeltaye panagayat ko ken ka